Pemerintah Kota Banjarmasin kurang memberikan perhatian pada sarana wan prasarana pemberi pelayanan kepada warga nang dituntut memberikan pelayanan terbaik bagi warga Kota Seribu Sungai. Namun kenyataannya masih ada beberapa kantor kelurahan nang bangunannya dinilai sudah sangat kada layak lantaran miring wan atapnya jebol. Ini terlihat di salah satu sarana pelayanan, yaitu gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah, Kecamatan Banjarmasin Utara. Pemerintah Kota Banjarmasin kurang memberikan perhatian pada sarana wan prasarana pemberi pelayanan kepada warga, padahal sarana wan prasarana tersebut dituntut memberikan pelayanan terbaik bagi warga Kota Seribu Sungai. Namun kenyataannya masih ada beberapa kantor kelurahan nang bangunannya dinilai sudah sangat kada layak dalam memberikan pelayanan lantaran miring wan atapnya jebol. Ini terlihat di salah satu sarana pelayanan, yaitu gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah, Kecamatan Banjarmasin Utara. Selain miring wan atapnya jebol, bangunan kantor kelurahan ini dindingnya jua retak wan kondisi ruangannya sangat pengap, sehingga sangat mengkhawatirkan wan membahayakan bagi mereka nang melakukan aktivitas di dalamnya. Lurah Alalak Tengah, Banjarmasin Utara, Muhammad Nur Ariansa, wayah ditakuni Prima TV jelang tangah hari Selasa, 26 Juli 2022, memadahkan, kerusakan gedung kelurahan ini sudah sejak tahun 2019 lalu lantaran lambannya penanganan perbaikan wan pemeliharaan wayah lurah sebelumnya mengakibatkan kerusakannya semakin parah. Sementara di tahun 2022 ini, kerusakan gedung, ujar Muhammad Nur Ariansa, semakin parah lantaran mulai bermunculan retakan nang maulah bubuhan warga merasa takutan baurusan ke kantor kelurahan lantaran khawatir gedung tersebut runtuh wan menimpa mereka. Berbagai upaya pun menurut Muhammad Nur Ariansa telah dilakukan, salah satunya berkoordinasi pada kecamatan nang merupakan salah satu penyampai informasi kepada instansi terkait. Ini kerusakan sudah dari tahun 2019, itu sudah berawal dari lurah sebelumnya sudah ada kerusakan, kemudian karena lambatnya penanganan mungkin saat itu, jadinya retakan-retakan ini makin membesar. Nah, pada awal tahun 2022 tadi itu muncul sudah kelihatan yang retakan yang sangat mengkhawatirkan ini, sehingga beberapa RT pun kadang-kadang agak takut saat melaksanakan rapat karena takut terjadi runtuhan itu akan menimpa mereka gitu. Karena kita rapat koordinasi di sini gitu, daerah sini. Upaya apa aja yang sudah dilakukan, Pak Lurah? Kita sudah koordinasi dengan pihak kecamatan karena kan SKPD penanggung jawab itu kecamatan, kita koordinasi dengan pihak kecamatan dan rencananya anggarannya pun tidak bisa saat ini untuk segera, kemungkinan akan dianggarkan tahun depan. Itu untuk perbaikan apa? Untuk perbaikan atap, untuk laporan sementara untuk perbaikan atap, untuk perbaikan yang lainnya menyusul. Muhammad Nur Ariansa berharap adanya perhatian dari instansi terkait untuk melakukan perbaikan pada gedung kantor Kelurahan Alalak Tengah nang dinilai sudah hampir kada layak lagi digunakan untuk memberikan pelayanan pada warga.